Halò, is mise Julie Fowlis. Tha mi a' fuireach faisg air Inbhir Nis, agus 's toil leam gu mòr a bhith a' cur seachad ùine a-muigh, a' coiseachd air na cladaichean, a' streap nam beann no a' gabhail chuairt anns na coilltean brèagha a tha timcheall oirnn. An do smaoinich thu riamh air cò ris a bhiodh an saoghal againn coltach gun chraobhan, no lusan, no dìtheanan? An dèan thu dealbh air cò ris a bhiodh e coltach? Tha mi airson sgeulachd a leughadh dhut air a bheil An Gealladh. Chaidh an leabhar seo a sgrìobhadh le Nicola Davies agus na dealbhan a dhèanamh le Laura Carlin. Anns an sgeulachd seo, tha an saoghal gun chraobhan, gun lusan, gun dìtheanan. Nuair a bha mi òg, bha mi a' tàmh ann am baile a bha cruaidh is spìocach is grànda. Bha na sràidean cho tioram ris an dust, sgàinte leis an teas is leis an fhuachd, agus gun uisge ann mar bheannachd. Bha gaoth gheur fhuar a' sèideadh gun stad, a' sgròbadh mu na togalaichean mar chù acrach. Chan fhàsadh sìon, bha a h-uile dad briste. Cha robh gàire air aodann duine idir. Bha na daoine air fàs cho cruaidh is spìocach is grànda ris a' bhaile aca. Agus bha mise cruaidh is spìocach is grànda cuideachd. Bhithinn a' tighinn beò a' goid bhuapasan aig nach robh ach am beag chuid, coltach rium fhèin. Bha mo chridhe cho seargte ris na craobhan crìona sa phàirc, agus an uair sin, aon oidhche, thachair mi air seann chailleach air cùl shràid dhorcha. Bha i crùbte lag agus leatha fhèin, furasta amasair. Bha a baga loma-làn, ach nuair a dh'fheuch mi a spìonadh bhuaipe, chùm mi grèim air le neart nan laoch. Slaod mu seach dh'fheuch sinn air a' bhaga, gus mu dheireadh thall, ars ise, "Ma gheallas tu an cuir, leigidh mise às." Dè bu chiall dhi? Cha robh fios agam no diù, cha robh a dhìth orm ach am baga, 's mar sin thuirt mise, "Ceart, mo ghealladh." Dh'fhuasgail i a grèim an sin fhèin, agus rinn i gàire rium. Ruith mise air falbh gun aon sùil a thoirt thar mo ghualainn. Cha robh air maire ach am biadh 's na buinn a bha na baga. Ach nuair a dh'fhosgail mi e, cha robh ann ach cnothan-daraich. Bha mi air mo bheò-ghlacadh. Cho uaine 's a bha iad, cho grinn 's cho pailt. Thuig mi an gealladh a thug mi seachad. Bha coille agam am bois mo làimhe, agus bha mo chridhe air atharrachadh leis. Dhìochuimhnich mi am biadh 's an t-airgead, agus airson a' chiad uair riamh, dh'fhairich mi sealbhach, sona thar tomhas. Chaidil mi le na cnothan agam mar chluasag, mo cheann air a lìonadh le dealbhan duilleagach, agus anns a' mhadainn, chùm mi ri mo ghealladh. Chuir mi ann an cùiltean air cearcaill rathaid, am measg seann sprùilleach is làraich loma, ri taobh slighean trèana, sgrìoban trama agus solais trafaig. Ann am pàircean agus gàrraidhean, breac le glainne bhriste, air cùl factaraidhean agus mòr-mhargaidhean, aig stadan bus, cafaidhean, togalaichean àrda. Phut mi an dàrna taobh na bha cruaidh is spìocach is grànda. Chuir mi, is chuir mi, is chuir mi. Cha do dh'atharraich dad an toiseach. Bha a' ghaoth gheur a' sìor sgùradh na sràidean tioram loma. Dhìonadh na daoine drèin agus theicheadh iad dha na dachaighean aca mar chàrnan gallta. Ach air an socair, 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 Nochd na casan uaine. Craobhan! An siud 's an seo an toiseach, ach an uair sin sa h-uile àite. Thàinig na daoine a-mach air na sràidean a choimhead. Bhuin iad leis na duilleagan, a' gabhail iongnadh, agus rinn iad gàire. Ghabh iad tì còmhla ri taobh na craobhan beaga bìodach. Bhruidhinn iad, agus bha iad sona. An ceann beagan ùine, bha iadsan iad fhèin a' cur. Craobhan, dìtheanan, measan is lusan, ann am pàircean agus gàrraidhean, mu na h-uinneagan agus air na mullaichean. Sgaoil an dath uaine tron a' bhaile mar òran, a' seinn anail dhan iarmailt, a' tarraing uisge sìos mar bheannachd. Ach mun àm ud, bha mi mo thràth fad air falbh, a' cur ann am baile brònach is briste eile. Agus baile eile. Agus baile eile. Agus baile eile. Agus a-raoir air cùl shràid uaigneach, thachair mi ri mèirleach òg a rinn strì rium airson mo phoca chron-darraich. Le gàire, roinn mi an seann mharagan, le eòlas gun urrainn cridhe atharrachadh, agus fios agam gun lean m' obair cuir. Uill, ciamar a tha thu a' faireachdainn às dèidh siud? An do chòrd an stòiridh riut? Chòrd e riumsa glan, agus bha mi toilichte nuair a thagh i a gealladh a chumail. An ath uair a tha thu sa bhaile mhòr, thoir an aire air na craobhan is na lusan is na dìtheanan a tha a' fàs ann. Tha mi an dòchas gun toir an sgeulachd seo dhut misneachd agus dòchas airson an àm ri teachd. Mòran taing agus mar sin leat.